Mari Alkatiri triste sai husi Oekusi la'ós tanba mandatu remata, maibé tanba líder balu la rekoñese nia obra ne'ebé nia harii ona iha Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno. Prezidente Autoridade Espesiál Oekusi Ambeno, Mari Alkatiri hateten, nia triste tebes sai husi Oekusi Ambeno, la'ós tanba nia mandatu remata, maibé tanba ego polítika husi líder balun nian forte demais duké konsensu nasionál. Tuir Mari Alkatiri, nia la preokupa atu partidu ne'ebé mak kaer ukun, maibé importante ba nia mak loke dalan atu servisu hamutuk, maibé ida-ne'e dala barak la akontese ba líder sira iha Timor-Leste. Importante mak ida-ne'e duni, iha ita-nia rai ne'e, kuandu ita dehan konsensu nasionál, kuandu ita dehan buka servisu hamutuk, kuandu ita dehan buka atu sé maka ita la'ós ema barak ema uitoan de'it, sé mak manán tenke loke dalan para atu inklui, atu servisu hamutuk ho sira seluk. Maibé parese ke dala barak ida-ne'e la akontese. Ha'u sai ho laran susar tanba ida-ne'e, la'ós tanba ha'u sai. La'ós tanba ha'u sai mak ha'u laran susar. Laran susar tanba ema balu ho líder sira balu, sira-nia ego ne'e mak forte liu demais. Hotu-hotu rekoñese katak iha tinan tolu, tinan haat ikus mai Oekusi sai oin seluk. Maibé ha'u komu la hatene taka ibun, kuandu ha'u konkorda, ha'u konkorda, ha'u la konkorda, ha'u kritika. Ema la gosta. Ha'u-nia kritika ha'u halo nafatin. Agora ha'u livre tan, oi, entaun mak ita haree. Entretantu, iha loron 29 fulan ne'e, estrutura Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno realiza ona enkontru ikus hodi foti Arsénio Bano sai prezidente interinu Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, to'o Governu Sentrál nomeia prezidente Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno foun. Prezidente Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno atuál Mari Alkatiri nia mandatu sei remata iha loron 31 fulan ne'e. Nelis Tapo, Aniceto Leite, GMN.